Allô, allô, السلام عليكم، السلام عليكم. Azul fell-ak a Jugurtha. Merci. Allô, allô, السلام عليكم، السلام عليكم. Azul fell-awen, السلام عليكم، ṣaḥitu. Ṣaḥitu. Win yebɣan ad iseqsi, ad iseqsi. اللي حاب يسأل، يسأل. Ṣṣut, ṣṣut. Xedmet-iyi-d akka commentaire, commentaire ma yella ṣṣut. Commentaire. Saɛid Buɛlam, yeɛṭik ṣṣeḥḥa Buɛlam, merci. Lɛeslama-nwen. Saɛid Lamin photographe, azul fell-ak. Buɛlam Tamsawt, azul fell-ak. Albin Michel, السلام عليكم. Jugurtha, aḥbib-iw. Partagez, partagez, partagez. Partagez le maximum. Merci, akfa, kif Rebbi keččini. Ulac. Oui, monsieur Akfa, justement, la nature, zada ma, nekkini ḥemmleɣ mliḥ la nature. Ḥemmleɣ-tt mliḥ, mliḥ. Fkiɣ-as azal. C'est pour ça mi ara leḥḥuɣ akka deg idurar, daymen, je change d'itinéraire. Ttextireɣ lewqat, tikkelt ad ruḥeɣ ṣṣbeḥ, tikkelt ad ruḥeɣ tameddit. Même les lieux. Tsemma di lehwa neɣ deg ugeffur, mačči kif kif. Rebbi lɛalamin yettak-id kra n yimeḍqan, walḥemdulillah ya Rebbi lɛalamin. La nature, vraiment, vraiment lɛali-tt. Mazal llan kra n les vidéos, ncallah ya Rebbi lɛalamin ad ilin les vidéos d top. Parce que récemment-agi xedmeɣ tikkelt-agi iɛeddan taddart Lejdid, xedmeɣ-d kra ixxamen iqdimen. Ils m'ont accueilli dinna, steqblen-iyi-d Allah. Mazal daɣen nettprépari, ncallah, tafsut-agi ad ilint les randonnées lɛali mliḥ mliḥ, y compris kra n win i yebɣan ad ittekki, ad t-id-nernu. Je vais faire que, tsemma ccɣel di la page ad xedmeɣ akkagi melmi ara commencer les randonnées. Mreḥba yes-wen. Llan kra les endroits, ad ken-awiɣ les endroits, ad ken-awiɣ s isaffen, leɛwanṣer, leɣyur, partout. Ḥki-yi-d cwiya ɣef l'expérience-inek de la Turquie. Je t'encourage également à faire des randonnées dans nos montagnes avec Fadou. Tu vas remplir les poumons avec l'air. Nniɣ-ak, akfa Alamin, l'expérience i xedmeɣ di la Turquie, par expérience, tusa-d amek, ccɣel d yiwen i d-iskan les photos. Lliɣ qeṭṭuɣ ɣur-s lqecc kullec, iskan-iyi-d les photos. Mbeɛd asmi walaɣ cariɛ Taqsim, walaɣ Istanbul, lɛali-tt complet, mbeɛd hedreɣ-as din din kan, nniɣ-as a wlidi, ziɣ amzun-itt, lɛali-tt. Ccɣel iwala-d à travers akkagi, iwala-d ccɣel belli sɛiɣ l'envie akken ruḥeɣ la Turquie. Mbeɛd din din ibeddel ṛṛay-is, yenna-k a wlidi, tewɛer, ur ilaq ara akka. J'ai programmé, décidé, jemɛeɣ-as iṣurdiyen, xedmeɣ-as complet, mi dihin akkin, mi ara truḥeḍ la Turquie, ur ttmuqul ara les réseaux sociaux neɣ YouTube, ad k-d-yini belli yeṣɛeb lḥal, c'est pas ça un problème akk. La traduction yeshel, ad txedmeḍ GPS, truḥeḍ à l'endroit, truḥeḍ à l'endroit, ad d-taɣeḍ les cartes, y a pas de souci, ḥetta muckil. Walu, ur tesɛiḍ ḥetta lḥaǧa iweɛren akk. Ur tesɛiḍ ḥetta lḥaǧa iweɛren. Ma tleḥqeḍ ar dinna, tella la carte, tebɣiḍ ruḥ s amkan flan, ruḥ akka, yerna dinna tleḥḥuḍ à pied, teḥwaǧeḍ akk ad tleḥḥuḍ di les bus akk. Parce que tellement yal lḥaǧa d lɛali-tt. Les monuments, d iberdan, top. Ad tedduḍ, ad tettmuquleḍ, ad tecawafeḍ. Jamais ad teɛyuḍ. Je te conseille, Lamina, Lamina, ad truḥeḍ ad txedmeḍ, lɛali-tt. Je compte ad uɣaleɣ, ncallah, mais ça dépend, mɛa la tragédie-agi ur cukkeɣ ara. Balak ad uɣaleɣ, balak ma yekteb Rebbi ad ruḥeɣ la Malaisie neɣ l'Indonésie, ça dépend. Ncallah ay akfa, pourquoi pas, ncallah ad d-aseɣ ɣer dinna s Akfadou, parce que Akfadou mačči question, parce que ddeqs les progrès sɛiɣ tura, ncallah, juste une question de temps. Ad issineɣ qbel la région-agi-nneɣ, parce que ad issineɣ la région-agi-nneɣ qbel, parce que ddeqs imeḍqan i ssneɣ, ssneɣ les sources, ssneɣ leɛwanṣer, ssneɣ les pistes, ssneɣ imeḍqan, même les grottes kecmeɣ ɣur-sent. Mazal-iyi kra les grottes, malgré c'est un risque, ad kecmeɣ ɣur-sent, ncallah ya Rebbi, c'est une question de temps, parce que zemreɣ ad kecmeɣ di lweqt n tesmeḍ. Ad rajuɣ kan alma iɛedda ugeffur-agi, ad kecmeɣ, ncallah, ɣur-sent. Mbeɛd, ncallah, ad nessewseɛ imar, ad nruḥ ɣer la région-agi n Bgayet, ad nruḥ ɣer la région n Igawawen, ncallah. Mbeɛd, simmal ad nettaẓ, ad nessewseɛ, ad nessewseɛ, ad nessewseɛ, alma neffeɣ, alma nelḥeq ɣer ṣṣeḥra, ncallah. Ad nexdem une publicité la région-agi, neɣ nexdem une publicité partout. Soit les villages kabyles, soit lḥaǧa le patrimoine, soit lḥaǧa ixxamen iqdimen, akk, akk, akk. C'est un projet à faire cwiya cwiya مع الوقت. Peuvent être masqués. Ziɣ alit-d, ziɣ alit-d, ziɣ. Très bien. L'essentiel, le son. L'essentiel, mi yesfa son, lɛali-t. Ok, tu es seul. Tu es seul en Kabylie à nous faire partager des beaux endroits de notre nature. Franchement, je te souhaite beaucoup d'énergie. Wellah, ma ak-ibarek Rebbi, monsieur Akfa, ak-ibarek Rebbi. Ncallah ad nemlil, ncallah, pourquoi pas, ad nemlil, ad s-nexdem une randonnée lɛali, d tamusni n lxir, ncallah. Ad nruḥ les endroits lɛali, ncallah. Dqiqa kan, tura d-uɣaleɣ, dqiqa. Atta tagi, atta tagi d-uɣeɣ, ayɣer? Malgré ɣlayet, mais pour faire de jolis vlogs. La qualité d'image, ayɣer? Parce que uɣeɣ-tt-id tagi, ɣas akken ɣlayet, uɣeɣ-tt-id si lxarij, juste bac ad développer la qualité d'image, bac ad xedmeɣ lḥaǧa top. Soit les vidéos, soit lḥaǧa ma futiɣ lɛawanṣer, bac ad s-fkeɣ une image lɛali-tt mliḥ mliḥ i la région. Mačči yeɛni je fais n'importe quoi. Ttbaziɣ daymen ɣef le contenu ad yili zeddig. Yeɛni akken i tella di tradition. Ad filmiɣ lḥaǧa zeddigen, ma qqimen lwacul ad nezhen, ad walin aḥbib idurar, ad walin aḥbib idurar zeddig, ad walin lḥaǧa lɛali i ixeddem. Ncallah ya Rebbi, ad aɣ-iwefeq Rebbi lɛalamin. Allez, ziɣ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, monsieur Akfa, ad k-ibarek Rebbi. Azul a ḥbibi-w, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula keččini. Tura tikkelt-agi, balak ad xedmeɣ-d deg uxxam-iw. Mais tikkelt-nni, ncallah, ad ilin les endroits nniḍen. Tikkelt balak ad xedmeɣ deg walbeɛḍ les sources, balak deg dis n taɛwint, wanga yili réseau, balak tikkelt-nni deg uxxam aqdim, tikkelt-nni balak deg lǧiha n udrar. C'est des endroits xedmeɣ les lives, ncallah. Bac kan spartajiɣ akk lɛali, lḥaǧa lɛali. السلام عليكم، مرحبا بكم. هيا طلعونا تشوف. الو، الو. Wa Jigurṭa. Bon, c'est une très bonne question, Alamine. Bon, tigi xedmeɣ akka, les randonnées xedmeɣ akka en solo, normalement, c'est déconseillé. Parce que ɣer mi ara leḥḥuɣ akka weḥd-i, yezmer ad tesɛuḍ chute de tension, ad tesɛuḍ n'importe quoi, ad tesɛuḍ, ça dépend. Ad teɣliḍ neɣ ad tegriḍ deg walbeɛḍ imeḍqan ur k-yettaf ḥedd. Mais d'un côté, llant kra n leḥwayeǧ akkagi, ma ruḥeɣ s walbeɛḍ imeḍqan akkagi ibeɛden neɣ ḥaǧa, de préférence ad gluɣ sin neɣ tlata. La dernière fois, lḥiɣ d yiwen, llant kra n leḥwayeǧ nekk i sɛiɣ, lḥemdullah Rebbi lɛalamin, tella la patience. Zemreɣ ad tedduɣ deg ubrid, ad waliɣ lḥaǧa dihin akken s iɣzer-ihin, lḥaǧa qui attire quelque chose, ilaq ad knuɣ ɣur-s pour la photographie neɣ ad filmiɣ. F wannect-agi ttawiɣ kra les vidéos lɛali-tent mliḥ mliḥ. Llant kra les cas, des images rares akka bac ad ḍrunt. Mbeɛd, walaɣ yiwen imeggel, neɣ amek akken i qqaren, ikerrez s tyuga, sin izgaren, lmaɛun n zik. Asmi s-nniɣ, nniɣ-as ruḥ ad t-id-filmiɣ, yenna-k a wlidi tqellqeɣ, nekkini nruḥ, ilaq ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ, ad nruḥ. Nuɣal-d. Ça veut dire, c'est une action rare bac ad teḍru. F wannect-nni, mi ara awiɣ lɛibad, déjà awiɣ des randonneurs si Alger, d tilawin, llan imceṭṭaḥ, llan irgazen, bien. Daymen nekkini mi ara awiɣ lɛibad akkagi, surtout ad tili une route ouverte, ttakeɣ-asen le choix. Lḥut di lɣerḍ-nwen. Nekkini, je préfère, madame c'est un accès ouvert, ttaǧǧaɣ-asen ad lḥun. Ma d abrid. Nekkini ttɣimiɣ à l'arrière. Ma ilint tlawin à l'arrière, akkagi, je reste à l'arrière, mačči lmeɛna-ines belli zeɛma nekkini d lkuka d azwir ar zdat. Non. Mais ma yili c'est des pistes étroites, ur yeẓri wala ɛebsan iruḥ, je préfère ad ten-sɛeddiɣ nekkini. Deg-s ad ssiyiɣ amek ad sen-d-mleɣ amḍiq-agi isem-is, ayɣer i s-semman. Les conseils nniḍen daɣen, madame, je suis contre wigad-nni ikettben akken di les rochers. Ma yelḥeq ɣer s adrar n Ǧerǧer neɣ n'importe adrar, ad tafeḍ ad yekteb lpeinture, ad yekteb isem n la région, neɣ isem n teqcict, neɣ isem partout. Dinna daɣen ça touche, sexṣaren l'image. D'ailleurs, akka i truḥeḍ la grotte de Maccabée, tagi d-yezgan di Ɛin Lḥemmam, mačči d ayen ad tfilmiḍ, ur tezmireḍ ad tfilmiḍ. Ad tfilmiḍ, ad twaliḍ dinna 13A, ad twaliḍ lektiba, ad twaliḍ tamaziɣt, ad twaliḍ l'ANSI, ẓer wacu, ur tezmireḍ ad tfilmiḍ lḥaǧa lɛali. F wannect-nni, je préfère conseiller lɛibad ma iruḥ, il essaye de faire une photo, ad yexdem les vidéos, parce que les souvenirs se gardent dans les vidéos. Akka, le charme, ad teqqimeḍ akka kečč d imeddukal-ik, ad teḥkum, ad tceɛlem times, dans un endroit bien, mi tessuliḍ, il faut ramasser tes déchets, parce que tant que ad tleḥḥuḍ deg udrar, ça veut dire, iɛǧeb-ak udrar, ça veut dire il faut être positif. Ur tettaǧǧaḍ ara les déchets dinna. Adrar, ma tefkiḍ-as lḥaǧa lɛali, ad k-d-ifk lḥaǧa lɛali. Lḥemdullah ya Ṛebbi lɛalamin. La dernière fois, d'ailleurs, asmi ten-teɛkem teẓgi dagi deg Igawawen, mmuten ddeqs n medden, fell-asen yeɛfu Ṛebbi. Il y a des gens qui m'ont, zeɛma ccɣel bac viksin. Nnan-ak terɣa teẓgi, yekfa uḥbib idurar. 2 jours après, iwa-yasen-d la vidéo deg dis-n une source n waman, tizegzewt, xedmeɣ-asen-d lhamak-nni, dduḥ-nni, akka i ṭṭseɣ-as akka bien. Asmi d-nnan anida amkan-agi, nniɣ-asen win yerɣa teẓgi. Lḥemdullah ya Ṛebbi lɛalamin, c'est une expérience adrar, je vous conseille Lamine. Balak ad nemlil tamusni, ncallah, d lxir, balak ad nemlil, pourquoi pas, ad telḥuḍ yid-i, ad neddukel, ad twaliḍ kra les verdures. Je te conseille tafsut. Tafsut ad commencer les randonnées lɛali-tent. Deg-s tizegzewt, deg-s la verdure, deg-s les qualités d'image lɛali ad tteffɣent, mi ara temlil tegnawt, ad twaliḍ kra les vidéos. Ncallah ya Ṛebbi ad tesɛeddim yid-neɣ tagnit lɛali. Satisfait, monsieur Lamine ? Win ur nfehhem ara s teqbaylit, i d-yekteb dinna, bac ad s-tfehmem, ad s-traduire en arabe, neɣ ad s-traduire en français, c'est pas un problème. Dqiqa kan, une minute, ay atmaten, dqiqa ad d-uɣaleɣ. K-ibarek Rebbi, Monsieur Lamine, k-ibarek Rebbi, ɛas. Azul, Ḥmimic Wahab, azul fell-ak, mreḥba yes-k. Bienvenue. Atan xedmeɣ-d yiwet l'annonce di Facebook, di la page-nni-inu Aḥbib Idurar, essayez de partager akka bac ad ẓren akk lɛibad belli atan je suis en direct. Ṣaḥit a Msi Ḥmimic, yeɛṭik ṣṣeḥḥa, k-yesser Rebbi. Tura aql-i kniɣ-d, kniɣ-d s tqerrabt, ad dduɣ ɣer lǧiha-agi n tala, u beɛd ad kecmeɣ ɣer taddart. Ad ɛemreɣ cwiya n waman si tala n Tewqict. Il y a une place, qqaren-as Lyumuca, d acu? Suref-iyi kan, Monsieur Lamine, tagi ur ẓriɣ ara à peu près anta lǧiha, à peu près, Monsieur Lamine. Anta lǧiha? Lalla Mimuna-agi à peu près, wallah ma zemreɣ ad k-d-iniɣ à peu près, ur ẓriɣ anta lǧiha. Kteb-iyi-d akka commentaire anta lǧiha. Akken i kent-nniɣ, nniɣ ur ttɛeṭṭileɣ ara commencer, ncallah, balak la période n tefsut, ncallah. Asma yili tegnawt lɛali, tizegzewt, ad yili yiṭij bien. Mbeɛd ad xedmeɣ, ncallah, des randonnées. Deg-s des randonnées n tmusni, ad ken-awiɣ les endroits-nsen. Kul groupe ad s-nextir amek. Yeɛni, ur d-qqareɣ ara belli ad ken-awiɣ ɣer sanga ad ken-ɛetbeɣ, non. Ccɣel win leɛmer yelḥin, ad ilḥu yid-i. Rritm, ad s-dduɣ lebɣi, ad iwali, ad icawef, ayen i nessen ad s-id-nmel, ayen i, parce que akken ur skiddibeɣ ara fell-awen, yella wayen ssneɣ, yella wayen ḥefḍeɣ. Ad ken-awiɣ ncallah. Wallah, tura akka, tu as bien précisé, a Lamine. Justement, tagi, j'ai décidé, j'ai programmé ad ruḥeɣ ɣur-s. D'ailleurs, yella yiwen dinna, nessen-it, ad ruḥeɣ ɣer taddart n Slim, ncallah. Et pourquoi pas, balak ad nkontakti nekk yid-k, balak ad ruḥeɣ ɣer dinna, filmiɣ cwiya. Akka, Lamine? Ddeqs les endroits, ad ken-awiɣ ar yiwen uxxam, ad ken-awiɣ ar yiwen umkan, yiwet n taddart, tesɛa même la piscine, en plein air, la piscine, ixxamen iqdimen, d ameddakel-iw, argaz lɛali, yeldi tiwwura-is, Dda Lmaǧid, ad s-ibarek Rebbi, Dda Xlifa daɣen ad sen-ibarek Rebbi. La première fois i s-qerbeɣ s axxam, walaɣ lḥaǧa lɛali, ttla ilaha illa Muḥemmed Rasulullah, walaɣ lḥaǧa lɛali, ruḥeɣ s-qerbeɣ s axxam direct, yeldi-d, anɛam, nniɣ-as a wlidi, ixxamen iqdimen, la verdure, la qualité d'image, adrar n Ǧerǧer iqedsihin. Nniɣ-as walaɣ-d la piscine dagi ar ɣur-k, ma c'est une possibilité bac ad filmiɣ. Ma ur s-dérangiɣ ara ma yella lwacul. Yenna-k mreḥba yes-k. Bac kecmeɣ ar daxel-nni, filmiɣ, hedreɣ yid-s, ɛeǧbeɣ-as, ini-ak mreḥba yes-k, melmi k-yeɛǧeb, kullec, lḥemdullah Rebbi lɛalamin. Juste ad tenwuḍ ɣef lḥaǧa-agi, ad k-d-ildi Rebbi tawwurt. Il n'y a pas de l'impossible. D lɛebd kan i yettarran ar sul-is akkagi, yeqqar daymen, izeggar daymen ayen iweɛren, izeggar daymen aɣilif uqbel tafrara. Lḥemdullah ya Rebbi lɛalamin, ddeqs imeḍqan i d-ɛeddaɣ, y a pas de souci. Tura nessali niveau, ncallah ya Rebbi lɛalamin, seg uḥbib idurar, ncallah ad nelḥeq d aḥbib n wulawen, ncallah. Ad nuɣal ad nekcem deg wulawen, ncallah, ad nili xfifit ɣef medden, ncallah, leqder toujours. Mais lḥaǧa les randonnées, ncallah, ad ilint les randonnées d top. Ad ken-waliɣ, ad twalim les vidéos lɛali, les qualités d'image, win yebɣan ad iwali les sources n waman, win yebɣan ad iwali les grottes, llant les grottes, Allah ibarek. Ncallah, ad ifk Rebbi lisaɛ. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, monsieur Lamine, di Sliman, lǧiha-agi n Ḥiẓer, oui. Ad d-rzuɣ ɣer dinna, ad d-aseɣ ɣer dinna, ncallah. Mi nesɛa un accès tura ma d-truḥeḍ taddart n Slim, ma ara s-d-truḥeḍ si lǧiha n Teɣzert. Ad d-truḥeḍ si lǧiha n Teɣzert, abrid-nni ad teknuḍ directement ar taddart n Slim. D'ailleurs, dinna la verdure d top. Syin ad teffɣeḍ ar Slim, ad teffɣeḍ ar Ḥiẓer, lɛali-s mliḥ, mliḥ daɣen syin. Même les lives, a lǧemɛa, des fois, xeddmeɣ les lives. Ça dépend, mačči daymen deg uxxam, tikkelt-nniḍen les lives, balak ma yella réseau partout akkagi, kent xeddmeɣ les lives akkagi en direct, en plein air. Deg dis n uxxam aqdim, ad kent-filmiɣ abrid, ad kent-filmiɣ par exemple ixxamen-nni iqdimen n zik, un village, un village, deg dis n source n waman, deg dis n tsita, ad tili ccɣel, ad tili, ad yili akkagi cwiya le mélange akkagi lɛali, lḥaǧa lɛali. Mreḥba yes-k a Ɛebdelḥaq Midun, mreḥba yes-k. Lamine, Lamine photographe, ceggeɛ-iyi-d la vidéo, normalement, vous êtes un ami, tsemma ccɣel tabaɛeɣ-k kečč normalement. Txedmeḍ les vidéos, les photos lɛali. Même yella uqcic-agi n Jugurtha, photographe, Allah ibarek, yeɛni aqcic lɛali, même netta ixeddem kra les photos top. D'ailleurs, ma tettwalim, ixeddem kra les matchs, yettabaɛ les matchs-agi n JSM, neɣ JSM normalement, wallah, ma sha Allah. Ixeddem des qualités, les vidéos, des séquences d top. Iḥrez Rebbi, manque de moyens, mais il a une foi, et yesɛa une patience, yesɛa un amour envers les choses-nni, ad t-iwefeq Rebbi lɛalamin, ncallah. Je tiens i wakken ad t-nedɛem daɣen netta. Fa yid-s, c'est un bonhomme, c'est un gentil, ixeddem, yesɛa la patience. Ncallah ad t-iwefeq Rebbi lɛalamin deg uxeddim-is. Officiellement. Remḍan, Remḍan ur ḥebbseɣ ara. Sɛiɣ les randonnées d Remḍan. Ad xedmeɣ les randonnées. Ur ttagad ara akk. Remḍan, c'est pas une excuse. Ad xedmeɣ les randonnées, ad filmiɣ, ad xedmeɣ des vlogs lɛali, inchallah. Et pourquoi pas. La randonnée, surtout en plein carême, en plein ramadan, ad s-nexdem lḥaǧa, inchallah. Même dinna ad nefk les astuces, bnadem ma yebɣa ad yeffeɣ akkagi, y a pas de souci. Lɛebd ad yessi daymen, surtout même di Remḍan, ma yella lɛebd ilaq ad yeffeɣ cwiṭ, au moins un entourage ad yeffeɣ cwiṭ seg uxxam. Parce que la randonnée, amek i tettruḥu, la première fois commencé leḥḥuɣ cwiya, mbeɛd yebɣa-d wul-iw ad dduɣ pendant 1 kilomètre, mbeɛd j'essaye toujours, parce que tella rana-agi zik, neɣ tamguṭ-agi zik, ttkukruɣ-tt. Mais asmi lḥiɣ cwiya, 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 uɣaleɣ ur ǧǧiɣ ṭṭiq. Uɣaleɣ ziɣ ufiɣ belli d ṭṭuq. Azul fell-ak. Merci. Mbeɛd uɣaleɣ leḥḥuɣ partout. Yeɛni lɛebd ilaq ad yelḥu le maximum. Ass-agi ad telḥuḍ 1 kilomètre, mbeɛd ul-ik ad yebɣu ad telḥuḍ 2 kilomètres, mbeɛd cwiya cwiya ma tufiḍ-d iman-ik ad telḥuḍ aṭas. Akka. Parce que ṭul n wass di lqahwa, ṭul n wass di lqahwa, c'est pas une bonne idée. Ilaq dayma ad yelḥu bnadem ad yeffeɣ. Il profite, madam ṣṣeḥḥa-is tella, madam yezmer, il essaye. Ttemliliɣ-d akkagi, ttemliliɣ des gens, Allah ibarek, yeɛni des gens d'autres que des gens, des vieux, des vieilles, ttemliliɣ-ten-id sɛan une patience bac ad lḥun. Akini nedmeɣ ɣef ussan, zik ur lḥiɣ ara, malgré d axeddam, d axeddam, mi tella asmi d-iwala la retraite, eh ben leḥḥuɣ. La dernière fois, tikkelt-agi mi d-xedmeɣ une randonnée en pleine neige, d adfel mliḥ mliḥ, yekkat umeččim. Ruḥ s At Ḥemmad. واش راكي، واش راكي، لاباس؟ Bien sûr, fi Remḍan tani, tura ilaq ad hedreɣ cwiya s taɛrabt, parce que kecmen-d un invité, atmaten, déjà, teffeɣ yid-i la randonnée tmeṭṭut-agi. Ça veut dire ilaq ad hedreɣ akka cwiya, de temps en temps, akka s taɛrabt, teqbaylit, akka, bac ad mélangiɣ, bac ad fehmen belli l'objectif-nneɣ, j'essaie toujours de lancer un message, parce que ilaq ad xemmeɣ, ay atmaten, ilaq ad hedreɣ s teqbaylit, ilaq ad hedreɣ s trumit, mazal ad iniɣ ncallah les vlogs en anglais, pourquoi pas, parce que ilaq ad hedreɣ s taɛrabt, ilaq ad s-nefk azal mliḥ mliḥ i la région, ad s-nefk azal i le patrimoine, i l'antiquité, ad ten-id-nejbed ɣur-neɣ. Parce que je dois pas, ilaq ad hedreɣ s taɛrabt, ad hedreɣ s trumit, c'est pas un problème. Bac ad d-awiɣ, ma d bien ad d-awiɣ, sɛiɣ imeddukal-iw, ad ten-id-awiɣ si ṣṣeḥra ar dihna kan, bac ad d-asen ar dagi, si des Touaregs ad d-asen, bac ad walin la région-nneɣ. Ma d bien ad neffeɣ syagi daɣen ad nruḥ ar ṣṣeḥra, ya, ruḥ. C'est un mélange de culture, c'est un échange de culture, yelha lɛali-t, mliḥ mliḥ. Ana kayen fi Remḍan, ncallah, bi Rebbi lɛalamin. Tura kan nehder cwiya بالعربية باش يفهموني اللي راهم يتبعوني. أنا ثاني ندير les randonnées في رمضان، ما عندي حتى إشكال في رمضان، صايم والحمد لله، ونمشي وربي كبير، نعبد ربي ونتمشى وندير la randonnée ونجيب des vidéos شابين. ما تخموش كاع، يكونوا إن شاء الله des vidéos شابين. وفي الربيع إن شاء الله ندير des randonnées، من بعد نلونسي إن شاء الله في la page تاعي حبيبي دولار، ندير اللي يهمو الأمر، كاين إن شاء الله. Teččam imensi neɣ mazal? Lɛaṣima Dda Yeḥya, ay argaz lɛali. Dda Yeḥya, Dda Yeḥya, ya axaber ay atmaten. D lɛebd lɛali mliḥ mliḥ. C'est un retraité, mais iḥemmel la nature mliḥ mliḥ. Même netta c'est un youtubeur ay atmaten. D lɛebd igerrez. Yesɛa une patience, il est optimiste toujours. Allah ibarek, yeɛni, ma sha Allah. Aḥuddu, aḥunnu fell-ak, a Dda Yeḥya. Mazal ur ččiɣ ara imensi, d lɣerḍ-iw kan a ɛemmi Yeḥya, d lɣerḍ-iw. D lḥeqq i d-nenna a Dda Yeḥya, wala d lḥeqq i d-nenna, ur neskaddeb ara, nenna-d ayen nwala, ayen i njerreb d wayen i nessen deg-k. D argaz, Allah ibarek. Déjà, bon, les amis inu, inchallah, tafsut. Mreḥba yes-k a Monsieur Lamine, mreḥba yes-k. Nekk asma programmiɣ akkagi, y a pas de souci. Y a pas de souci, mreḥba yes-wen akk. Akka, Dda Yeḥya. Bazar Sirin. Azul fell-ak a Bazar Sirin. Bazar Sirin ay atmaten, yeznuzu les vêtements femmes dagi di l'Étoile deg Iwaquren. Quelque chose de luxe, quelque chose de beau. Ḥaǧa lɛali. Yerna le prix, lerḍ, lerḍ. Aẓawali, ameɣbun, amerkanti, akk, toutes les catégories, ad aɣent, yerna cerhent. Local-is yesɛa-t dagi di l'Étoile, Bazar Sirin s-qqaren. Atay Remḍan a Dda Yeḥya, ilaq ad neffeɣ. Ulac aɣbel a Bazar Sirin, mreḥba yes-k. Llan imeḍqan lɛali a Dda Yeḥya, llan imeḍqan, kkes akk aɣbel. Llan imeḍqan lɛali-ten, surtout tafsut-agi mɛa tizegzewt. Acu ak-d-iniɣ? Mɛa lweqt, tafsut-agi commencé, inchallah, ad xedmeɣ des randonnées, ad xedmeɣ des guides. Un guide sous les normes. Un guide, inchallah, ya Rebbi, sous les normes, ad nemmal, ad neskan imeḍqan, inchallah, lɛali-ten. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Yeḥya. Ncallah, asma programmi, ad truḥeḍ ad tcerheḍ mliḥ mliḥ. Ad tfutiḍ, ad tfilmiḍ, yerna ad tcerheḍ. Tfehmeḍ a Dda Yeḥya? Akken i kent-d-nniɣ, nniɣ-akent ad xedmeɣ des guides, un guide, ad nettawi ar s imeḍqan lɛali. Win yebɣan ad iwali les villages, il y a beaucoup de villages lɛali-ten dagi, il y a patrimoine, llant les sources lɛali-tent, llant les pistes lɛali-tent. Win yebɣan ad ifilmi les animaux llan, win yebɣan ad ifilmi tsita, ad iɛawed i win yella lxir Rebbi. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a Dda Yeḥya, merci. Également a Dda Yeḥya. Ad nawi lɛibad akken ad ten-nawi, ad ten-id-nerr, ad ruḥen s lebɣi-nsen, ad uɣalen cerhen. D tagi i l'objectif-iw nekkini. Ad k-iɛuzz Rebbi a Dda Yeḥya. Ad k-ibarek Rebbi keččini d dderya-ik. Win ur nefhim ara ad tefhem akken iḍen, autrement. Ṣaḥit a Dda Yeḥya, yeɛṭik ṣṣeḥḥa ula keččini. Wallah ma ẓriɣ a Ḥalim ayɣer, nekkini, kra n win mu nceggeɛ l'invitation, Ḥalim, Ad ketben normal, ur ẓriɣ ara ayɣer. Ajaza ad muqleɣ. Win yesɛan ameslay neɣ lḥaǧa yebɣa ad d-iseqsi, merḥba yes-s. Ad yexdem un commentaire, y a pas de souci. Sidi Mara fell-ak a Lamin, j'ai pas l'intention de créer une association tourisme. Sɛiɣ une chaîne YouTube, ẓriɣ amek, d ayen i xeddmeɣ, ayen i ttwaliɣ, d ayen i d-ssebganeɣ. Tesɛa ddeqs les complications, ddeqs leḥwayeǧ. Nekkini, je préfère travailler en solo. Ala xaṭer mi ara d-xedmeɣ les vidéos, d-xedmeɣ des vlogs. Mɛa lweqt, c'est une question de temps, force à force, mbeɛd ad uɣaleɣ ad ttewjadeɣ un bagage. Ma ruḥeɣ ad xedmeɣ des commentaires, uɣal ad ttilin des commentaires, ad ttilin ddeqs leḥwayeǧ, c'est des vlogs, ad ttilin, c'est des séquences, témoignages, d imɣaren imeqqranen d imecṭaḥ. Ddeqs ay yellan, inchallah, c'est une question de culture tameqqrant. Ɛla xaṭer ma teḥkuḍ, par exemple, ad tekseḍ d umeksa, ad txedmeḍ un vlog akka, amek i k-issnen, kullec, c'est une question de, dès le départ, si tazwara alma d taggara, ccɣel pour donner, pour rendre, yeɛni, une valeur i widak i k-issnen. Neqqim d widak i iheddren, yettaɣen d imsefra, pour leur donner daɣen une patience akka bac ad avancer. Ad nruḥ ad nseqsi ɣef tigad i ixeddmen zik, soit n'importe quoi, tigad i yetteggen, tigad i ixeddmen ideqqi, tigad i ixeddmen aẓeṭṭa. Ccɣel parce que c'est un ensemble de culture ad s-nexdem azal. Parce que maɛlic, force à force, force à force, ad uɣaleɣ ad xedmeɣ des vlogs en anglais. Des vlogs en anglais, des vlogs en français. Bac kan iɣar mi ara s-npartaji di le monde, ad ẓren d acu lmeɛna-s la région-nneɣ, ad ẓren Ǧerǧer d acu teswa, ad ẓren akk la région kabyle. Neɣ mi ma neffeɣ, neffeɣ si divers, ad ffɣeɣ ɣer Leqṣer, ad ffɣeɣ ɣer Ccerq, ad ffɣeɣ ɣer Lɣerb, ad ffɣeɣ ɣer Ṣṣeḥra. Kul ḥaǧa s-fkeɣ azal-is. Ayɣer? Parce que c'est une différence gar wigad yessnen d widak ur yessinen ara, ncallah ad s-nefk azal i wayen i nxeddem akkagi. Parce que lɛebd ay ixeddmen kan akkagi i waẓar, d lɛebd ay ixeddmen leḥwayeǧ. Parce que iḥemmel annect-nni, je crois tfehmeḍ-iyi-d à peu près. Mi ara yiwen ixeddem kan akkagi, c'est des vlogs, d yiwen ixeddem parce que il a un amour, il a un objectif, yesɛa un envie ɣef annect-nni, yernu-yas daymen lḥaǧa bac ad tecbeḥ leḥwayeǧ ay ixeddem akken ad s-yernu azal mliḥ mliḥ. I kečč a Lamin, teẓriḍ Tamguṭ neɣ jamais? Truḥeḍ ar lǧiha n Temguṭ, truḥeḍ ar lǧiha n Yemɣuzen, neɣ par exemple, Tala Rnisk, truḥeḍ ɣur-s neɣ non? Et la qualité lɛali cwiya, la qualité la vidéo, est-ce que tban-aɣ-d bien? Xedmet-aɣ-d un commentaire ma yella la qualité lɛali. Ṣṣut daɣen ma yelha. La qualité n la vidéo ma lɛali-tt, ma tettwalim-tt akk lɛali, neɣ même ṣṣut ma yelha. Ṣṣut ma yelha, ma lɛali-t. Allô, allô, السلام عليكم. Alit-d, alit-d. Allô, allô, مرحبا yes-k. Tura nkumpi live. Mbeɛd ad nuɣal, ncallah, ma yekteb Rebbi lɛalamin, balak ad nɛawed live après. Ncallah, ad nɛawed, ad nexdem live s leɛqel. Ur d-nexdim ara tura live, iban azekka ad ten-id-nexdem kul baɛḍ imeḍqan. Akka. Merci. Ken-ibarek Rebbi.